tere, minu nimi on Raimo Reinu ja te vaatate Võnnu kõiget. Näilikult väike koht Võnnu on ringi vaadades üpriski suur koht. Ja siin peitub nii mõnigi Võnnu kõige. Asub täpselt Võnnu keskal, vähemalt nii ütlevad meile andmed. See hoone on ehitatud 1990, kui ma ei eksi. Kahtlen must prügast. Vaadake ja mõelge, kas teisi tekitas õudust ja kahtlust. Väidetavalt on selle sinna pannud koristajad, kuid andmed ei kinnita seda. Me oleme jõudnud Võnnu kõige kõrgema mäe juurde. Esialgu oli see mägi mõeldud mägironjatele, kuid nüüd on siia asunud mängima väikesed lapsed. Ja nüüd lähme reklaamipausile. Vaheldate nüüride kirvega? Pole probleemi, siin aitab ummi lapike. Helistas numbrile 54 54 10 10, saate koju kätte kõiges soti eest ime toreda lapikese. Esimesele 30 inimesele annab meie testi läbinud katsealune 2-aastase garantii. Me oleme siin Võnnu kõige pikemate jalgade juures. Väidetavalt on need 1,62 m pikad. Räägi, kuidas te olete need jalad saanud? Tere! Tere! No, ma kasutasin neid ummi-mummi lapikesi, mis teevad nagu... Algul tegelikult pidid jalad lühemaks tegema, aga nad tegid pikemaks. No. Panin enne magamminekult lapi peale, siis hommikult pikalt. Aga Guinnessi rekordisse ei soovi kandideerida. No ma olen sellel mõelnud, aga võiks isegi minna, tuleb siin esikoht ära. Ma olen kaalunud seda asja natukene. Normaalne siuke chill värk. Ja üks küsimus veel, et kui kiiresti te kõnnite korteri kolmanda korrusele? No, selleks läheb 6 sekundit ja 6 sammuga saab hakkama. Aga oli tore rääkida. Davai, joo. Homme läheb. Kui teil on kodus midagi võimsat, üli super vinget asja, võite ka teie saada Võnnu kõigeks. Minu nimi on Raimo Reinu. Kohtumiseni. Tee midagi. Kes? Sina. Tere. Ma olen Raimo Reinu tavast. Aga lõpeb ka ju tegema. Seda ka ju. Kus see Raimo on? Ma küsin pakku ja kive. Me oleme siin Võnnu kõige
pikemate jalgade juures. Väidetavalt on need meeter ja 62 sentimeetrit pikad. Räägi, kuidas sa need jalad said? Ah, tere. Kuidas sa need jalad said? No, ma sain need jalad purgist võit. Purgist? Kuradi purgist? Saps, no. Kuradi purg... Purgist? Ummi lapikisi kasutada.